Di mana pun kita hidup, leq gubuk, leq dasan, leq kote, leq angin, leq aiq, leq darat, mbe juaq, dunia, alam barzah, yaumul qiyamah, di mana saja, selama bersama ridha Allah, pasti nikmat. Ada orang masuk neraka nikmat dan tidak mau keluar dari neraka. Padahal neraka, ya Allah, penuh dengan siksa. Api saq enggaq-enggaq, kepanasan. Laguq demen. Ndeq mele sugul. Demen leq nerake. Kotong, ndeq kotong. Demen, demen. Nah, kenapa? Dia masuk dengan ridha Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi anjumiz zahirat. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Al-Mukarramun, dane-dane tuan guru yang sama-sama kita hormati, muliakan, pimpinan-pimpinan majelis zikir dan salawat Ar-Rasyid yang tiang hormati, muliakan pula, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, dan seluruh hadirin jamaah pengajian rahimakumullah. Pertama-tama, mari kita senantiasa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pelungguh sami mangkin dikumpulkan oleh Allah dalam sebuah majlis yang paling mulia, yaitu majlis zikir, majlis bersalawat. Tidak ada majlis, tidak ada perkumpulan yang lebih mulia dari perkumpulan zikir. Sampai-sampai Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan malaikat khusus untuk mencari di muka bumi ini perkumpulan, majelis, kelompok saq zikir. Malaikat itu namanya sayyarat. Sayyarat bahasa kita malaikat ngelining ngelamang. Enggaq empuruk, ah. Ngelining ngelamang. Ape memboyaq? Ndeq mboyaq dengan kumpul begansing. Ndeq mboyaq dengan kumpul pelagaq manuk. Ndeq mboyaq kelompok dengan boye ale-ale. Ndeq kumpul, ndeq mboyaq kelompok-kelompok dengan kedeq-kedeq. Laguq murni kumpul boyaq dengan zikir. Demen wah dait kelompok dengan zikir, maraq mangkin leq malem niki. Napi aran gubuk niki? Kedatuk. Tumben koco keti. Ngengoh-ngengoh mbe keli uleq bareh mi. Kepunsaq. Gah-gah saq tadang siq balu dare bareh. Ndera tadah ke momot jarine. Oh iye aran, cume kemalem ndeq pedas jari. Mangke tesuruq jok te malik kepunsaq kuah. Masya Allah. Demen wah dait majelis zikir ni isiq sopoq malaikat apa unin? No. Halumma ila hajatikum, unin empoh batur. Cate laiq ni taoq saq mule butuhan. Saq boyaq meni taoq. Kumpul, ampun kumpul selapuq malaikat. Seke lueq dateng, iter kalimat ni. Aka kelompok ni, iter, tao aran iter? Keliling ke keliling. Keliling ke meni, selapuq terus keliling, seke penoq, seke penoq, terus keliling sampai ke tembok langit. Ambung kemelas dengan leq langit. Sai kemelas tu malaikat. Lindu risi. Ani. Apa jarak tie semeton? Teduk-teduk. Nu araq dengan nyeke kumpul zikir. Ngelining malik leq langit kedue, terus ngelining sampai langit ketelu, menu empat, lime, enem, pitu, sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa Taala. Allah bemanik, "Apa gaweq besen tite ni tekawih? Kembe apa pade ngelining-ngelining ti?" Ampuq becerite, ternyata di bumi yang Engkau telah ciptakan araq kelompok-kelompok dengan zikir. Terus teketuan malaikat, "Ape pun kumpul zikir, ape meleq?" Ampun kawe kumpul zikir, baca selawat, ape meleq? Malaikat menjawab, "Rue-ruen jaq meleqn surge." Ape meleq kumpul tiane? Melem ngupi, melem nginem, melem ngandang. Lamun sekedar ngupi jaq, tu balik be bedoeng ke kupi. Kupi ape meleq? Kupi bedeng araq. Saq ndeq bedeng endah araq. Kopi ape? Saq bejahe araq, saq ndeq bejahe araq. Maru nenengan kupi Dayak be araq. Baun demiaq. Sampai ada kopi herbal namanya HNI. Lupa saya bawa tadi bikin iklan. No, HNI campur terus, campur terus on menjadi terus on. Nah, itu. Terus on. Apa? Make us strong in the front of our wife. No. Ya. Wah, mun sekedar kupi niat. Aiq lueq bedoeng kendah. Pokari muke meli bae. Laguq kembe pok dateng alaq panggilan zikir. No. Ape meleq em? Pasti meleq surge. Aneh, sai ndeq meleq surge angkat ime. Puke aran ndeq meleq surge. Bodoh. Ampun dateng meleq surge, ye? Meleq surge? Meleq, ah? No, masya Allah. Ye doen dengan lampaq ojok majelis pengajian, ojok masjid, majelis zikir. Ketaoq ke doen? Unin deng ketaoq. Ape unin dengan bedoe lampaq lalo ngaji, lampaq hadir majelis zikir beselawat? Ape unin ane? Saq taoq kebeng 1.000. Ane nede 1.000, sejute wah ane. Lamun apal sekali ni, mak hebat. Sai-sai bace doe ni, demen lampaq lalo ngaji, hadiri majelis zikir, majelis doa, seluruh dosanya habis diampuni oleh Allah. Oh. Ape unin? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaik wa bihaqqir raghibina ilaik wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaik, fa inni lam akhruj asyaran wala bataran wala riya'an wala sum'atan, bal kharajtu ittiqa'a sakhatik wa ibtigha'a mardatik. Allahumma inni as'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani al jannah. Apal? Oh, keren, no. Tiang muq apal. No konte, pom belo ndeqman apal. Kasihan de lo. Lemaq mu mele jaq catet. Sai-sai bace doe ni, masya Allah. Lamun lalo ngaji, hadiri pengajian, pengajian zikir, mu ke masjid, ke musala, mbe-mbe taoq, leq bale, leq la, mbe-mbe wah. Dia membaca doa ni, langsung selapuq dose salaqan, bih geriq begerapakan, ndeq bina marantem geriq lolong kayuq sawah gero, mu bih geriq daun. Ah, dait ke? Oh. Lemaq. Ane bace juluq ane menuju ane ketuntunane. Bismillahirrahmanirrahim. Bace. Ade sabih dosen teni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka bihaqqi as-sa'ilin alaika wa bihaqqi ar-raghibin ilaika wa bihaqqi mamsyaya hadza ilaika fa inni lam akhruj asyaran wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqa'a sakhatika wa ibtigha'a mardatika. Allahumma inni as'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani al jannah. Nah, bih dose terus. Bih dose sebagai syarat mutlak tame surga. Selama masih dose, ndeqman kanggo tame surga. Laguq lamun bih jaq, selesai sudah. The game is over. And we are the winner. So don't be a loser. No. Jadi pemenang kita ini. Masuk surga, itulah pemenang sejati. Siapa? Apabila dia mendapatkan surga. Faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz. Itulah pemenang sejati nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita semua termasuk di dalamnya. Amin. Apa mele nampung kumpul zikir? Mele surga, ya Allah. Wah seriuan surga, wah kita surga, ndeq nuah. Berembe lamun wah kita surga? Badeq ke lamun wah kita surga, ndeq gemes gawe layan kecuali zikir. Ndeq gemes lo nambah, ndeq gemes rasa lain. Pokokne zikir doang sampai mate zikir. Laguq kan ndeq nuah kita surga. Separuh apa ni dengar? Aro dia aja bercerita doang. Pelisaq bau batu aku jaq. Ndeq gitaq ndeq kenyadu. No, masya Allah. Berarti pelungguh niki dengan yakin. Insya Allah. Apa mun takutan? Oh, rua-rua jaq takut neraka, ya Allah. Wah seriuan neraka, ndeq nuah. Berembe lamun gitaq, ndeq nuah gitaq surga endah. Ndeq bani kah zikir, si takut. Nah. Ndeq bani kah zikir, si melen surga, ndeq bani kah zikir, si takut neraka. Akhirnya Allah mengatakan, "Ya malaikati ushidukum anni qad ghafartu lahum." Wahai malaikatku semuanya, dari langit ketujuh sampai dunia yang kumpul di halaqah orang zikir, saksikan, kalian menjadi saksi. Saya, kata Allah, telah mengampuni semua yang hadir. Amin. Amin. Araq malaikat beketuan, Neneq Kaji nunas, araq sekeq jamaah, ndeq cere niat lito ngaji sebenar, ndeq niat lalo zikir, kembe, ya dagang pentol. Ini dagang pentol dateng kah? No, atau dateng betemuen, ndeq sengaja. Mu bedait kan jadi ngaji, mu milu, ndeq sengaja. Itu dagang pentol, itu dagang kembung, itu apa jaga. Pokokne ndeq sengaja. Lamun pelungguh jaq sengaja aranan. Ini sengaja deni dateng. Araq saq ndeq sengaja dateng. No, misal naraq te dateng nane. Boro-boro dateng, mu milu momot. No, leq misalan. No, apa kata Allah? "Humul qaumu la yasqi jalisuhum." Mereka adalah orang-orang kelompok yang tidak akan pernah menyengsarakan siapa pun yang duduk bersama mereka, sekalipun ndeq beniat dateng zikir. Milu ne dah tame surga. Keren. Maka perkumpulan ini seharusnya harus dipertahankan, dibela, bahkan disebarluaskan di setiap tempat. Majelis zikir dan majelis bersolawat. Maka beruntunglah pelungguh sami. Congratulations. This is the what, the third of, apa, birthday of majelis zikir. Ini yang ketiga. Ya kan? Hari ulang tahun yang ketiga. Keren, oh, 3 tahun lah ngaji. 3 tahun lah milu zikir. Dengerin. Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam hadis kudusi mengatakan, cukup jari modal teni. Apa kata Allah dalam hadis kudusi? "Ana ma'a abdi haitsuma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu." Ini makam paling tinggi ini. Makam paling tinggi dalam dunia kewalian atau dunia kerohanian apabila kita sudah sampai makam al-ma'iyah. Al-ma'iyah artinya kebersamaan. Bareng artinya. Sai ndeq, sai paling aget lemaq jelo kiamat saq bareng Nabi. Sai paling aget saq bareng Neneq saq Kuase. Bisa, bisa. Sulit, enggak. Gampang, iya. Abot, lueq dengan abot. Lueq dengan ndeq mele. Padahal lu murah. Not so difficult. It's very easy. No. Ndeqn susah, gampang, nu kena neno. Sahal. No. Sahal jiddan. Bahasa Arab. Sahal jiddan, gampang sekali. La yahtaj ila quwwah, la yahtaj ila ma'isyah, la yahtaj ila asya. Tidak ada, tidak butuh kepada kekuatan atau harta benda yang dikeluarkan banyak. La yahtaj. Sahal jiddan. Illa tahtaj ila al-masyi faqat. Enggak butuh lampaq doang semendaq. No. Tetapi keagungan yang diberikan oleh Allah luar biasa. Pelungguh yang sudah istiqamah dalam majelis zikir dan berselawat, Allah mengatakan dalam hadis kudusi, "Ana ma'a abdi." Saya, firman Allah, selalu akan bersama hambaku. Ma'iyah, ma'iyatullah. Allah akan bersama kita. Musa ini te tekancaq siq Neneq. Lamun dengan nane betokolan, bedeketan kance Prabowo tokol leq sopoq majelis, berembe coba sin teparan hebat siq dengan. Ane coba. Sai tie tokol kance Prabowo. Masya Allah. Teparan tebengaq siq dengan. Padahal nyerang tokol doang, none tebeng kepeng no. Laguq nilai tokol kance Prabowo di gamaina. Selapuq dengan syuting. Selapuq dengan viralane. Viral jari ne. Kembeq amaq-amaq tokol bareng kance Prabowo. Baruq kance Prabowo. Mas Bowo. Padahal belum tentu tebeng kepeng. Tetapi kalau bersama Allah, semua akan diberikan. Kalau sudah mendapat makam kedudukan ma'iyatullah, bersama Allah, dan siapa pun yang bersama Allah, sai bani ganggu? Ane coba. Ndaraq dengan bani ganggu. Maka dalam doa setelah kita sholat itu kan mengatakan, "Allahumma la mani'a lima a'tait, wa la mu'tiya lima mana'at." Tidak ada yang bisa menghalang jika Allah memberi, dan tidak akan ada yang bisa memberi jika Allah menghalang. Ane dicoba. Dan kedudukan itu bisa diperoleh dengan zikir, "Ana ma'a abdi haitsuma dzakarani." Saya akan senantiasa bersama hambaku selama dia mengingatku. Selama zikir kance aku, zikir aku je, inget jok aku je, kancaq doang. Dunia taoq ne kancaq, alam barzah taoq kancaq, akhirat taoq tekancaq. Apa kenen? Selalu akan mendapat ridha Allah. Ridha Allah. Mbe-mbe taoq ne maiq doang. Sekalipun leq dalem nerake. Mbe contohan? Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam ditanya, "Wahai Ibrahim, dalam hidup Anda, memori yang paling enak di mana? Kapan Anda nikmati dunia ini, tempatnya paling enak?" Jawaban beliau, "Indama kuntu finnar." Tatkala saya berada di dalam api. Jawaban Nabi Ibrahim, toq paling nikmat leq dunia seni, demen karaq leq dalem api. Mun secara akal, tidak mungkin. Segera api toq maiq laloq. Ade coba pikir-pikir, lamun api toq maiq laloq, jaq coba dengan ngopen mue tame leq api nopen eno. Berembe, maiq nape ndeq? Coba. Tapi Nabi Ibrahim mengatakan, "Toq paling maiq irup kenyeke saq leq dalem api." Secara sepintas jawabannya mustahil, tetapi tidak ada mustahil bagi Allah. Kenapa Nabi Ibrahim merasa nikmat di dalam api? Karena walaupun di dalam api, dia mendapat ridha Allah. Dia bersama ridha Allah. Allah mengatakan, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Kami katakan, kata Allah pada api, "Api, jadilah Anda dingin, jangan pernah bakar Ibrahim." Nabi Ibrahim di dalam api yang begitu besar, merenggang-enggaan, laguq tonton nikmat, idi gaq maiq nake maiq ida. Oh. La ilaha illallah. Oh, seneng maiq. Nah. Kenapa di dalam api nikmat? Karena di dalam api kelihatannya secara mata kita panas, tetapi api itu menjadi dingin karena ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti kesimpulannya, di mana pun kita hidup, leq gubuk, leq dasan, leq kote, leq angin, leq aiq, leq darat, mbe juaq, dunia, alam barzah, yaumul qiyamah, di mana saja, selama bersama ridha Allah, pasti nikmat. Ada orang masuk neraka nikmat dan tidak mau keluar dari neraka. Padahal neraka, ya Allah, penuh dengan siksa, api saq enggaq-enggaq, kepanasan. Laguq demen. Ada-ada. Mana? Malaikat Malik dan prajuritnya. Malaikat Malik penjaga neraka. Mbe taoq, leq luah neraka ape leq dalem? Leq dalem. Lueq kance lueq. Malaikat Az-Zabaniyah penoq. Ndeq mele sugul. Demen leq neraka. Kotong ndeq kotong. Demen, demen. Nah. Kenapa? Dia masuk dengan ridha Allah. Leq dunia araq-araq. Lueq dengan tame penjara ndeq mele sugul. Kembeqn? Kepala penjara, pegawai penjara. Mbe taoq begawean? Penjara. Tame, tame. Tesiksa leq penjara, ndeq, seneng, weh, solah, tokon, ngudut, mu tegaji no endah. Sampai dengan nyogok aden saq bau jari pegawai penjara. Kenapa? Karena dia dapat ridho. Ridhonya pemerintah. Maka kehidupan ini sebenarnya very easy, very simple, gampang, murah. Ite pesekat sebenar. Ane bain ndaraq susah sebenar. Ane, ape ndeq nican Allah Taala? Ape ndeq nican? Lamun tekire-kire irup leq dunie ni susah, ite sebenar piaq penyusah. Coba mule pacu jok nene jaq. Engkembe dah. Laguq ite no gedoq. Bengkeh. Tesuruq nu lain gawe, balaq nu lain mung gawe. Ie pun sekat jari. Padahal Allah sudah nyatakan, "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la Dia satu leq ayat ni. Ayat dengan sugih ni. Mele sugih pacu jok neneq selesai. Kembeq neneq piaq dunia. Ane coba ketuan mele ndeq sugih. Aku je mele sugih. Ni ndeq mele sugih ni, mele sugih. Ndeq. Astaga, mudahan ni miskin menujane. Mele ni sugih. Oh, kene jande mele. Kembe le mene sugih. Beli emas maraq-maraq galang ngokon. Araq galang ngokon te sentau. Balik jaq galang ngokon ni nah. Galang satu toko. No. Lamun mele sugih telengoq. Kebeng rahasia nene. No. Adeq saq sugih. Until you be a rich people. Adeq jadi dengan sugih. Ternyata dunia saq wah tepiaq siq Allah Taala ni, weh meno jari tepajar siq Allah Taala. Seolah-olah dunia meneh wah jari. Mun tepajar siq Neneq saq kuase, kunci kesuksesan, kekayaan di situ. Leq pemajaran Allah Taala. Apa ni tepajar dunia ni? Telengoq ah. Mun mele sugih, telengoq ah. Ya dunia. Nah, dunia ni tepajar ni siq Allah Taala. Ya dunia, man khadamani fakhdimihi. Eh dunia, sai-sai khidmat ojok aku, ojok Allah. Pacun ojok aku, gaweq ke pesuruq ke, jawaqang ke pembalaq, khidmat kepadaku, pacun laiq ke, pacun jok Neneq. Allah memerintahkan ke dunia, fakhdimih. Kamu dunia kepajar, adeq jari khadim, budak dengan saq pacu jok aku. Datengi, dakan ndeq mele. Nguraq ke. Nendeq ke sekat laiq saq taat jok aku. No. Dunia jadi panjak jari. Dan itu saya lihat. Saya saksikan kepada orang-orang taat. Contohnya, no, Profesor Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki. Ndeq nuah lo nambah maraq ite. Ndeq nuah talet jagung. Ndeq nuah talet pade. Ndeq nuah lalo mengkuliq. La ilaha illallah, kepeng. Sampai punya bank sendiri. Ah, ni. Ndeq nuah susah. No. Ndeq nuah susah dengan alim-alim. Kenapa? Karena dia benar-benar berkhidmat kepada Allah, maka dunia tepesen. Sai juaq saq berkhidmat ojok Allah, pacu ojok Allah Taala, jaq dunia jadi panjak kan. Laguq sebalik dunia. Ni pemajaran kedua. Wa man khadamaki. No. Fastakhdimi. Siapa yang berkhidmat kepadamu, kamu lin taat dunia ndeq jok aku. No manik Allah Taala. No. Piaq dengan saq taat ojok kamu jari budak. Perbudak dia. Jajah. Hai. Adeq lelah begawe. Jajah ya wah. Ya puluq dengan tejajah siq pegawean. Kejer bati 50 ribu, 100 ribu, sembahyang telah. Kejer bati 100 kiu, bejumat telah. No. Lueq penoq. Ah. Dengan tejajah siq dunia. Gara-gara kebon bangket, gara-gara dagangan, yang tejajah siq dunia aranne. Ndeq ni sugih. Anu. Kamu mele sugih, pacu ke jok Neneq. Pacu ke jok Neneq. No. Nah, masya Allah, itu pemajaran Allah ojok dunia. Maka sesungguhnya dunia, alam barzah, yaumul qiyamah, sekeq teboyaq ridallah. Ridan Neneq, dan Allah Ta'ala sangat-sangat ridha lamun tetep tingat. No, tetep tingat. Sampai-sampai memberikan kedudukan yang sangat tinggi, yaitu ma'iyatullah, maqamul ma'iyah, kedudukan bersama Allah. Ana ma'a abdi haitsuma dzakarani wa taharrakat bi syafatahu. Saya akan bersama hambaku selama dia mengingatku dan bergerak mulutnya karena mengingatku. Mbe-mbe lain ndeq noh bae basaq, ape ndeq noh bae gero biwih. Komat kami doang. Allah, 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 Allah. La ilaha illallah. Subhanallah. Masya Allah. Allahu Akbar. Astagfirullah. Allahumma salli ala Muhammad. Allah doang. Maka tatkala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Isra Mi'raj dan sudah melewati Sidratul Muntaha yang tidak bisa dilewati oleh malaikat Jibril. Malaikat Jibril mundur, itu batasannya, nggak boleh lewat. Maka ruang gerak malaikat Jibril terbatas, tapi ruang gerak Nabi Muhammad tidak terbatas. Menunjukkan Nabi Muhammad akram wa asyraf wa afdal. Lebih mulia, lebih afdal daripada malaikat Jibril. Tatkala beliau berada di Arasy, melewati Sidratul Muntaha, dia menjumpai rajulun mughayyabun binuril arsy. Ada seseorang yang diselimuti oleh cahaya Arsy. Umbengaklah. Sai seni? Beketuan. Amalaikatun anta? Apakah side ni malaikat? La. Anabiyun anta? La. Awaliyun min auliyaillah? La. Sai side menu? Tejawab mubasan tite, manusie biase saq mungkin leq dunie pengarat, mungkin leq dunie buruh, mungkin leq dunie petani, mungkin leq dunie dengan dusun dasan, mungkin leq dunie miskin, mungkin leq dunie ndaq dengan kenale. No. Mun ketuan siq Nabi, ape pegawean ampoq meni katas pangkat te? Araq telu muq gaweq leq dunie ndeq kuah petoq saq telu ni. No. Saq telu ni ndeq kuah ndeq gaweq. Ie jari amalan. Mun saq wajib jaq ndeq ketuan. Setelah kita melaksanakan mana yang wajib, muq telu ni muq gaweq. Sehingga mendapat pangkat yang sangat tinggi, ditaruh di tempat yang tidak bisa dijangkau oleh malaikat Jibril, lebih mulia dari Jibril. Apa amalannya? Pertama, la yazalu lisanuhu ratban bidzikrillah. Senantiasa lidahnya, mulutnya basah karena mengingat Allah. Basaq doang biwih siq zikir. Aneh. Nu kemuliaan dengan zikir. Ndeq nuah gero biwih siq zikir. En jok kebon, en jok bangket, leq bale, en tokol, en tindoq, en lampaq. Bawaq basaq biwih. Isiq sebut Allah, sifat-sifat Allah. No. Ie pertama amalan. Berembe, bau ndeq amalan. Lamun leq Lombok jaq kebanyakan. Ndeq noh be ndeq basaq biwih. Laguq basaq siq pelinit rokoq. Sambung menyambung. Jok bangket rokoq, jok kebon rokoq, leq langan rokoq, tokol rokoq, leq berugaq rokoq, leq pawon rokoq, nae nang rokoq. Ane coba nu. Jok jadi ngerokok nendah. Padahal araq gawe senine nendah ngerokok nendah. Idi gamaq inaq. Ngerokok atas, ngerokok bawaq. Berembe tadah. Bahkan araq dengan julat gara-gara rokok. Ngerokok, mun de peleng adin pirem, tak kone rokok nggeri, leq galengan. Mun julat. Ane, masya Allah. Ye kebanyakan leq Lombok. Ndeq basaq biwih siq zikir, laguq basaq biwih siq ne rokok. Sanine basaq biwih siq ngerumpi. Pokok bedait mbe-mbe taoq. Ah. Leq bangket payu, leq bawaq pemanju payu, leq berugaq payu, leq tenten kios payu. Maka mari kita berusaha membuat mulut kita ini senantiasa basah menyebut nama Allah. Ya, amalan pertama. La yazalu lisanuhu ratban bidzikrillah. Lisannya senantiasa basah karena mengingat Allah. Yang kedua, yang kedua, wa qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Ate angen dengan enu selalu terpaut ke masjid. Nu, sekediq-kediq mele jok masjid. Ndeq sabar ojok masjid. Ndeqman araq waktu deh masjid doang. Hatinya selalu merindukan masjid. Nu, kehebat. Saq ketelu, lam yastasib liwalidaihi qat. Ia tidak pernah membenci kedua orang tuanya. Ndeq nuah be muni kotor, muni kasar, perengeq-rengeq dengan toaq ndeq nuah. Sekecot-kecot ndeq nuah, piaq angen dengan toaq sakit. Angkat ime sai ndeq wah piaq angen dengan toaq sakit. Ane, wah tedoang. Sai ndeq wah, apa neren, ndeq mati ojok dengan toaq. Ane. Masya Allah. Nu anak-anak. Ane. Wah tedoang. Piaq dengan toaq te kecewa. Padahal ya Allah dengan toaq te nukan lelah penganak. Masya Allah. Bewoh-hewoh daraqan, sebeq apa-apaan, tejait luah dalem. Make-make demen tebeleq. Eh, toaq, toaq layun. Gara-gara temuene dateng. Temuene dateng ceriten, pai jage dateng bapak-bapak. Demen gitaq dengan toaq, neto toaq meni. Eh, toaq tame tu, semen gitaq. Astagfirullahaladzim. Kecewa dengan toaq. Meni kuah toaq nane, lain siq gitaq siq anak, ndeq semenang, karang bedait kance temuen. Ane coba. Tersinggung ate dengan toaq. Demen tersinggung ate dengan toaq, mun bedoe, ie doe paling makbul. Mun bedoe tun, ya Allah. Mate, mate nu. Sengkojoh, sengkojoh, wah. Nu. Keonyaq-onyaq, terutama dengan toaq, toaq-toaq nu sensitif. Ndaq bae becat laloq perengeq. Piaq masalah salaq angen. Ndaraq artin tuah lalo ngaji, ndaraq artin te besorban, ndaraq artin te apal Quran, ndaraq artin te lebon telakar tahajud, laguq durhake jok dengan toaq. Ridallah fi ridal walidain, wa sukhtallah fi sukhtihima. Riden neneq araq leq riden due dengan toaq. Murke neneq endah leq murke dengan toaq. Mun murke dengan toaq, murke Neneq Saq Kuase. Laguq lamun ride dengan toaq, ride Neneq Saq Kuase. No. Lueq wah kedait no. Dengan toaq saq masyaallah, demen toaq. Dence terungu siq anak jari. Baruq menu entan anak jari noh bedoe baleh solah, penghidupan bagus, melupaq dengan toaq. Aneh. Lupaq engke pangeran. Nie solah-solah kandoq mun dengan toaq jaq jelut-jelut sie. Mbe anake papuq? Tadi lah, mbe inget kakak. Dia noh uleq-uleq, dia noh. Kembe pun ndeq uleq. Ndeq bani senine. Araq dengan mame kalah siq senine. Ndeq bani beng dengan toaq kepeng. Seboqan engkenten. Takut lalo teketaon siq senine. Lamun araq senine, ie jari penyebab dengan mame semame durhake jok inaq amaq jaq senine ni ndeq kenaq genti. Salin. Kembe ie langane tame nerake? Atau paling ndeq, coba puraqan perumbuq adeq jerih. Mule jaq adeq saq ie jari pembantu, adeq saq pacu jok dengan toaq. Ari inaq ngempoh, mele kepeng ape jage beli bulan puase mele nebuke. Oh nggih kakak. Pire dijauqan? 100 ni meleqn, mani romboqe 100. Ha. Kance ni wah kepiaq kandoq endah atongan. Nani jaq anyam solah-solah ni jaq. Ndaq pemadu ni jaq. Bagus ni jaq. Engkanti ndeq keruan gending jok dengan toaq tejawah. Ie jari penyebab te durhaka jok dengan toaq jaq. Genti. Aneh. Melem tame nerake gara-gara senine. Aneh melem. Japaq ke? Penoq dengan nine lainne. No, anyaq-anyaq saq nine. Engkah saq durhake jok mentoaq. Seboq-seboq ane kandoq. Demen dateng mentoan seboq angke kandoq. Araq bae. Naudzubillahi min. Maka orang yang senantiasa menghormati, menghargai, sampai dia tidak pernah menyinggung perasaan hati orang tuanya, tingkatannya, pangkatnya sangat tinggi, ditaruh oleh Allah di tempat yang tidak bisa dijangkau malaikat Jibril. Yang tiga ini bisa kita lakukan. Zikir sudah ada wadahnya. Ayo, kita semangat. Hadir di mana saja tempatnya. Milu. Yang kedua, masjid kita punya. Coba bismillah. Nindi saq jok masjid, dia mate pun jok masjid. Enggak. Pas nu ndeq noh mele jok masjid. Saq ketelu masih dengan toaq agat. Bismillah. Hargai, hormati. Maka intinya kembali kepada zikir. Berselawat ini juga termasuk zikir. Bahkan afdalul azkar. Paling afdal zikir. Tidak ada zikir yang mengingat Allah dengan Rasulullah kecuali salawat. Dan ingat, tatkala Allah memerintahkan kita baca salawat, Allah yang duluan mencontohkan bersama para malaikatnya, "Innallaha wa malaikatahu yusallun," pakai fi'il mudhari. Nah, bukan sallau. Kalau pakai fi'il madi mungkin sudah selesai. Sekali mungkin berselawat. Tapi ini yusallu, maknanya lil istimrar. Terus menerus, Allah tidak pernah berhenti sampai detik ini, sampai yaumil qiyamah bersama malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya Allah senantiasa sayang kepada Nabi Muhammad, ridha kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Maka kita diperintah nomor tiga tempat kita, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu." Di sini amanu dikombain atau digandengkan dengan kata sallu. Seolah-olah iman itu sempurna dengan salawat. "Ya ayyuhalladzina amanu," amanu dulu, baru sallu. No. Berarti seolah-olah iman Anda itu tergantung kecintaan Anda kepada Nabi Muhammad. Benar. Nabi Muhammad mengatakan, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Tidak akan sempurna iman kalian kecuali saya harus lebih dicintai dari bapaknya, anaknya, orang lain semuanya. Saya harus paling dicintai. Baru sempurna iman. No. Dan salah satu ciri orang yang cinta kepada Nabi Muhammad, tidak pernah melupakannya. No. Man ahabba syai'an aktsara min dzikrihi. No. Riwayat yang lain, katsura min dzikrihi. Siapapun yang mencintai sesuatu, senang sebut. Mencintai jok Nabi, pasti senang sebut. Senang sebut. Ada seorang ulama di Yaman, namanya digelar dengan nama Qati'ul Lisan. No. Qati'ul Lisan artinya orang yang terpotong lidahnya. Pelengelaq. Apa gara-gara, nen? Setiap dia pergi ke Madinah, berziarah ke makam Rasulullah, dia yang paling getol memuji Rasulullah, berselawat kepada Rasulullah, sampai membikin syair-syair langsung di hadapan Rasulullah, memuji Rasulullah dengan pujian yang berlebih-lebihan. Ya, ada orang di sebelahnya tidak suka. Ndeq nemen gitaq dengan beselawat. Sampai nani araq dengan anti beselawat. Kembe beselawat, baca-baca berzanji. Bid'ah. Ndeq araq zaman Nabi laeq berzanji. Mun araq jelas singa. Ndeq araq, saq pengarang bae ndeq araq leq zaman Nabi soal. Pokok saq ndeq araq leq zaman Nabi nu bid'ah. Au aneh, papuq bae ndeq araq leq zaman Nabi, berarti papuq endah bid'ah. Kamu endah ndeq araq leq zaman Nabi, berarti kamu endah bid'ah. Kanti selapuqan ndeq araq zaman Nabi, gelas ni ndeq araq leq zaman Nabi. Ni. Ya. Kembe pade kumpul-kumpul bedoe, ndeq sampe jok Neneq. Aoq, aneh mesti de kene ndeq sampe jok kedoe inaq amaq saq mati, mudahan tame nerake. Make doe tame nerake, kan ndeq sampe doe ke mesti juaq. Lawan si akal araq. No. Jadi, ni ulama ini, masya Allah, tejulukan aran Qati'ul Lisan. Dia sanjung Nabi. Dia berselawat luar biasa. Sampai ada yang merasa tersinggung karena ndeq demen. Jangan engkau puji Nabi berkelewatan batas sampai menuhankannya. Tidak. Kita tidak membuat Nabi Muhammad jadi Tuhan. Akhirnya karena ndeq demen, benci, nah. Orang dengan baca selawat, bernasyid, bernyanyi untuk Rasulullah. Ampun, tenaq lalu nyapah jok bale. No. Madinah ini. Tenaq ke. Semeton. Eh, apa araq? Ke rumah. Untuk apa? Ada sesuatu. Wih, cemoh. Ini berkat Nabi, wah ni, wah ni, ni. Tetu. So, lampaq, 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 ternyata sampai sugul jok Madinah, ampun tame leq sopoq bale, pun sentingan lawang. Yok, kembe sentingan ke lawang, kan suruq nyapah. Ndaraq penyapah. Ndaraq penyapah. Terus, pilih, kematiq atau kepeleng elaq. Kembeq? Ittaqillah. Takut jok Neneq, ndaraq salaq ke, pesalaq ke. Ndeq kedemen rengah benyanyi-nyanyi untuk Nabi. Ndeq kedemen rengah sanjung-sanjung Nabi. Berlebihan. Ndeq kedemen. Kan bukankah Rasulullah disanjung oleh Allah? Apalah artinya sanjungan kita dibandingkan sanjungan Allah? Berarti nggak ada yang berlebihan karena Allah yang berlebihan dengan menyanjung. Tidak. Nggak boleh pokok. Pokok ndeq demen wah. Oh, ni. Ha, ni. Mbe pilih. Matiq apa peleng elaq? Mikir-mikir. Ndaraq lele, ndaraq. Nyurak ndaraq denger ngah. Mesaq bali niti. Ane peleng belaq ko ni. Tantu elaq, mun peleng, mane berembe kesakit. Oh, oh. Solan jauq pelengan elaq, nangis meni. Lalo jok hadepan kubur Rasulullah. Ah, ah. Apa ni solan nangis kesakitan, hatinya yang bicara, yang didengar oleh Rasulullah. Hatinya mengatakan, "Ya Rasulullah, lidahku sudah terputus. Saya nggak bisa menyanjungmu lagi seperti semula. Saya nggak bisa lagi mengelu-elukanmu lagi seperti semula." Ah, ah, ah. Peleng elaq nah, ni coba ya ni meni bani aja. Ah, ah, ah. Ngono. Ampun ketedeman terus. Tuh, masya Allah, pertolongan Allah datang. Allah tidak akan pernah menyia-nyiakan yang mencintai kekasihnya. Nabi Muhammad pun tidak akan pernah bertepuk sebelah tangan bila ada umatnya cinta kepadanya. No, kenapa? Nggak mungkin bertepuk sebelah tangan. Nggak mungkin. Maka jangan biarkan aku bertepuk sebelah tangan. Terimalah cintaku. Ah. Bareh kawin kan ditulis surat bareh no. Akhir, masya Allah, leq ngimpi terus. Masya Allah. Gimana keadaanmu? Ah. Mana lidahmu yang kepotong? Ini. Di dalam mimpi nih. No, langsung ngangaq. Mau ngangaq. Uni menu. Mau ngase. Ngase-ngase elaq noh besambung maraq bengaq. Hah? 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 Sambung? Hah? Sambung? Hah? Alhamdulillah. Terus langsung dia sanjung Rasulullah. Langsung berlebih-lebihan. Kamu pulang ke Yaman, masya Allah. Menceritakan ini, ini, ini. Dijuluki dengan nama Qati'ul Lisan. Akhir, sudah sekian lama, datang lagi ziarah ke makam Rasulullah. Disanjung lagi Rasulullah dengan lebih lagi. Malik digetuk. Eh, jauq balen teh. Maraq salah eno ni. Apa araq? Ente bente, pokok meni bareh. Untuk jabar khatir, supaya orang tidak tersinggung. Anggih, nane je enjaga. Suruq tame bareh, pelai bareh, kan? Terus lampaq, lampaq. Inget ni. Langan saq laeq eno ni. Jangan-jangan ampoq saq Kancene ndaq takut, ndaq takut. Insyaallah ndeqne terjadi apa-apa. Pacu, pacu. Tame. Ani, bale saq laeq eno ni. Ai, kembeq kah? Ani. Ndeq ke kembeq-kembeq. Pokok kene ngasiq milu tame. Tetu mun tame. Araq makanan tu jaq. Buah-buahan araq. Oh, tetu neni jaq. Laguq demen tame bale selunggang-gang kebeleq monyet. Ngamuk. Berembe ente, coba nih praktikan, berembe ente monyet, coba. Masya Allah, monyet nu meni doang entak meni. Eh, kembe pe anyam monyet? Semeton, wah kejaq ketaoq cerite ni saq laeq nu. Hah? Sai side? Aku anak isiq monyet ni. Ani. Segerah monyet amai. Nggih. Berembe cerite? Ni monyet ni sebenar amaq ke. Terubah ni siq Allah jari monyet. Kemben? Gara-gara peleng elaq side. Saq ndeq demen sanjung Nabi, berselawat untuk Nabi, mun peleng elaq side, demen sugul balen langsung jari monyet. Hah? Terus, poket lito jok kete, kendingane maaf, adeq saq botulak jari manusie. Oh, nggih. Ah, maaf, maaf. Kemaafan, kemaafan ni. Dengan salah aja. Ndeq kene, cerih nane aja. Ite lawan. Ndeq kene meno. Mun ite jaq badeq jaq, iye rue, nah, nane jejerih. Mula nane jaq muni ngono. Ah, mulai ite aja. Kenapa? Ambisi, nafsu namanya itu. Oh, ni ite aja. Rue, ni dengan maliq lawan ni. Oh, ni ite aja. Ni aja ndeq dengan saleh, dengan pacu. Nggih, kemaafan, kemaafan. Demen temaafan, mun berubah jari manusie, laguq langsung mati. Aneh no. Masya Allah. Itu hukuman orang yang mencaci maki, menzalimi orang yang mencintai Nabi karena berselawat kepada Rasulullah. Maka orang yang berselawat itu mulia di sisi Allah. Ie pegawean pelungguh sami bilang jelo malem leq majelis zikir dan berselawat. Maka hal ini harus dipertahankan, dibela. Bila perlu sampai mati dalam majelis zikir, mati dalam majelis berselawat. Siapa yang mati dalam majelis zikir, majelis berselawat, saya yakin ruhnya langsung disambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Allah tidak akan pernah membiarkan umatnya yang mencintainya untuk sengsara dunia akhirat. Dijamin oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, demen de zikir? Demen de berselawat? Edengkah kira-kira? Lanjutkan. Bismillah. Sampai mati, sampai mati. Ndaq regaq. Ujan, guntur, teker, pedeng, dedet, terserah. Apa-apa terjadi, hadir majelis zikir, hadir majelis selawat. Itu cara kita bela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu cara kita sudah mendapat makam yang tinggi, makam al-ma'iyah di sisi Allah Subhanahu wa taala dan makam ma'iyah di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, iya wah jadi pengajian nggih. Ndeq mbelo lalo, no jauq lintu leq ite. Tu Lombok Timur. No, tiang niki dari Batem. No. Atau dari Bandung. Tiang niki. Mun kene Bandung, bat bendungan. Mun kene Batem, bat embung. Tu pas bat Pandan Dure uleq tiang niki. Batem. No. Batembung. Ya, uleq tiang niki muke jauq, masyaallah. Mu baruq araq anak mule milu nangis. Jauq laloq lemaq anak aneh. Kita juluq survei juluq. Jauq laloq ni. Ternyata tame-tame nu lueq manusie tin, alhamdulillah. Lueq sahabat, lueq dengan cinta jok zikir, cinta kepada Nabi Muhammad, berselawat luar biasa. Maka jempol, dua jempol untuk pelungguh, bahkan bila perlu empat. Siap lanjutin? Siap? Lanjutin? Serius? Yakin? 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sallu ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Sekian dan demikianlah akhirul kalam. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.